Ripengrang, da·o na·simang sakantian je kan·dikgipa video-ko nikachim. Ripengrang, na·simang haida chanchinaba donga, coming soon ine seani gimin. Uni gimin coming soon de ong·ja, uade uni gimin full video-ko upload ka·jok. Uni gimin sakantian re·ange visit ka·na gita gualpanabe. Maina gitalgipa channel ong·a, uni gimin na·simang sakantina iako anga share ka·atasan na·simangna ong·aia, uni gimin angni coming soon-koba share ka·atanani gimin na·simangna share ka·atenga. Una agreba na·simang video-ko nian baksa dakchakatna gitaba man·gen. Na·simang description-chi angemo, uni gimin A·chikskango an·ching dakchakna gita nanga. Una agreba je jerangan dingtang dingtang koborrangko watatan baksana aro na·simang coming soon video-rangko watatna gita ska, original-ko watatpabo, original-ko watatna skenchim ong·ode na·simangna screen-o phone number on·atenga, iano na·simang original-kode watatna gita man·gen. Indiba download-ko watatpanabe, download-kode anga na·simangna promote ka·atjawamo. Ian free promote ong·enga na·simangna. Sakantian free promote-ko man·na skenchim ong·ode original-ko watatpamo. Ian na·simang original content-ba ong·na gita nanggen. Iakosan na·simangna ong·ete, sakantikon mitela video-ko chakchike niani gimin.